ndaken banta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna perbahanen Jesus mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalan kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo erdame ras Dibata, maka kita pe maka dame ku sekelewetta. E maka suriaken Tuhan si baba dame e ras kita nge bandu song ni kata si. Bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita erdame ras Tamanta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas perbahan Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita perbahanen ras sura-sura Dibata. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli. Bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Erpalasken Masmur 34 ayat 5. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu rende ibabai song lidah ras musikta. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Enggo sulingken ope cawir bangso dage. kita ras i bas kuburta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu, sebab mbelin kiniulingNdu maler man kami. ItempaNdu doni enda alu serta dem alu kiniulin, janah kerina tinipaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sebab Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur man, sebab enggo iajari ras mengasup kami dame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende man pusuh ras kita. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Jesus Kristus enggo mperdiateken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sikali-kali isi pusuhta, uga nge ninta kiniteken erkorban i bas dalan perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka murah denga akap kami erkorban dalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami lanai jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Siban paksa teneng isik. Guna pebagesi pengakunta, mari si rende kita sebagai song leader ras musika. Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate Bapa man bage ka me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Erpalasken Masmur 103 ayat 2 seh 3. I bas keriahen ukurta, erkiteken dosanta, enggo ialemi puji dage Tuhan, ibabai song musita. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagen jumena. Samuel 13 ayat 23 seh 29. 2 Samuel 13 ayat 23 seh 29. Bagenda kata Tuhan ras-ras kita ngenca. Absalom erbalas man Amnon. 2 tahun i si e Absalom gunting bulu biri-biri Baal Hazor, deher kuta Efraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idah Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana gunting bulu biri-biriku. Banci kam ras pegawai reh ku pesta e?" "Lang, anakku. Adi kerina kam ku jah, gulutsa nge bagi akapndu," nina raja. Eksekusi Absalom, tapi la iberena raja pemindonna, jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage ninaku, Amnonlah ia reh." Tapi nina, "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom seh guna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja aman si meriah. E maka ipebetekenna man suruh-suruhna, "Perdiatekenlah adi Amnon enggo melalasa minem anggur. Janah kenca kuperentahken munuh Amnon. Ola mbiar. Aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu alu ola kam sangsi." Ikutkenlah suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon. Kerina anak Daud si deban lompat ngersak kelendena. Siberen pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si maca i bas perpulunna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Bapa kami si di Surga, Tuhan si ipermuliaken kami i bas gelar Jesus Kristus, malem ate kami Tuhan i bas penemani dingen pengarak-arakNdu kegeluhen kami, seh kami maka kami banci iatankenNdu atan i bas kemulianNdu arah kebaktin minggu kami i tengah-tengah pelayanen gerejaNdu i Guru GBKP Pangkalan Kelinci enda. Puji-pujin ende pengataken bujur kami enggo iampeken kami man baNdu. Enda pe jadi sada tanda penembahen kegeluhen kami man baNdu, Bapa. E maka bas paksa enda pe Tuhan guna mpegegehi kami, bas kesempaten enda ate kami besik guna megiken dingen ngurati kebenaran KataNdu. Tuhan nge si petunggungken kami dingen si pengasup kami, segelah kebenaran KataNdu enda pe tetap banci iukuri kami, dingen KataNdu enda pe tetap babai kami i bas kami nggeluhi kegeluhen kami i tengah-tengah persadan kami. Tuhan si pesikap pusuh kami, segelah KataNdu tetap banci ringan i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu pe kemahenNdu i bas paksa kesempaten enda, segelah pe tetep ranansi ipesehna erkelang-kelangken renungen enda tuhu-tuhu sentudu dingen pe bagi si isurakenndu. Terpuji dage Kam Bapa, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan si jadi bahan renungenta i bas Minggu Perdamen enda, ibuat i bas surat 1 Petrus bindu 3, menaken i bas ayat 8 seh ku bas ayat 17. I bas 1 Petrus bindu 3, menaken ayat 8 seh ku bas ayat 17. I jenda iogeken kami man bandu kerinana perpulungen kekelengen Tuhan, alu batang belinna e mekapken ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sabap pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat. Bage pe la banci erbuah. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari. Jenari ibahannalah si mehuli, ras idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sabap Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna, tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nusadi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak janah ola ardu atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncikuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap uli me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerinana perpulungen Tuhan. Malem ateta i bas kesempaten enda, kelang-kelangken ibadah online enda, banci kita pejumpaken, amin gia kita arus pedauh-dauh i bas kesempaten enda. Tapi tek kita arah kebaktin enda Tuhan si mpersadaken kita. Kekelengen Dibata, minggu enda igelari Minggu Perdamen. E maka ipeseh tema man banta, ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Enda me si jadi tema man banta i bas Minggu Perdamen enda. Ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan Jesus Kristus, mungkin melala kal kita enggo ngoge ntah pe megiken cerita kerna pengalaman sekalak presiden di Afrika Selatan yang mekapken si tergelar Nelson Mandela. Uga perbahanenna bage ia terpilih sebagai presiden nandangi sekalak sipir, tupung ia ipenjaraken. Kekelengen Dibata maka tupung Presiden Nelson Mandela i bas keterpilihenna maka isuruhna me ajudanna guna ndarami sipir penjara si paksa si e ngelakoken tindaken penyiksaan yang begitu sangat menyakitkan dan sangat menyedihkan. Sebab la terjeng kekejamenna ngenca, tapi kepeken tupung Nelson Mandela i bas penjara, kepeken sipir enda pe pernah nina ndube sentabi kami itabina, ikuncingina Nelson Mandela. E maka, bage ia terpilih, isuruhna ajudanna setelah ndarami sipir ndai. Singkat cerita, maka ibaba ajudan ndai me sipir ku lebe-lebe Nelson Mandela. Tentu kalak si ngelakoken perbahanen si kejam, adi iperhadapken kita ras kalak e, si ndube si ipekpeki kita guna ia jadi kalak penguasa, tentu e hal yang sangat mengerikan. Seh maka sipir ndai pe bet-beten kal ia ku lebe. Nggir-nggir ia. Tapi kedungenna mis idapet Nelson Mandela sipir si erbahanca perbahanen si cukup kejam ndai man bana. Jenari ikataken Nelson Mandela alu perkataan si sungguh luar biasa. Nina Nelson Mandela man sipir, "Hal pertama yang kulakukan ketika aku menjadi presiden adalah memaafkanmu." Enda perkataan Nelson Mandela. Ikataken Nelson Mandela, "Bage aku jadi presiden di Afrika Selatan enda, tugas si pertama kal kulakoken e maka ngalemi kam." Kekelengen Dibata, ate kami nuriken arah kisah pengalaman perdalanen kegeluhen Nelson Mandela enda. Mungkin adina sekali e kentisik kempak kegeluhenta, adina kita kira-kira Nelson Mandela e, maka ntah berat kal nge siakap dalam hal untuk memaafkan bagi perbahanen Nelson Mandela ndai. Idakepna, e maka ikatakenna, tugas si pertama e mekapken mengampuni kam, mengalemi kam, memaafkanmu, nina Nelson Mandela. Bicara kita bage, maka ngeri kal e, bage. Lo pada pe kai, lo pada suruh kita ipekpeki, ilitapi bagi perbahanen si pertama Nelson Mandela. Tapi banci saja kita gara-gara salah pengenen, salah pengerana, e perbahanen si kita dekah maka banci si kita beken buah. E maka lit ia bas kuat-kuat kalak Karo enda sada ngenca ola sempat ubat. E ina kalak Karo, tapi kalak Karo si jadi kalak Kristen tentu setiap saat siap untuk mengampuni, mengadakan perdamaian. E perpanggilenta. Senina ras tumang bas kelengen Tuhan Jesus Kristus, maka i bas Minggu Perdamen enda pe ate kami ngatakenca maka labo gerejanta enda mengalami ertina konflik-konflik yang hebat. Labo ngatakenca maka melala kal persoalan i bas tengah-tengah kegeluhen antar jemaat. Tapi arah Minggu Perdamen enda pe, ibabai kita tole i bas kita menjadi tokoh-tokoh si banci ngelakoken bentuk-bentuk perdamen raduken ras kegeluhen kalak si deban. Adi sinehen i bas bahan pengogenta, i bas 2 Samuel 13 ayat 23 seh bas ayat 29, enda kerna turi-turin perdalanen kegeluhen si nusur Raja Daud. E me kapken si Amnon, si erngena ate nandangi turangna lain nande si tergelar Tamar. E maka, adi sioge i bas ayat si pemena, Amnon enda erbahan sada mengarang cerita sakit ia, e maka ipindokenna man bapana Daud setelah Tamar min si ulangi aku man, jenari keduenna i bas kamarna tupung Tamar nulangi Amnon man, i je ibahanna perbahanen si melket. E me kapken ngelakoken sada perbahanen si cukup kal erbahansa gelar keluarga mejin. Iperkosana si Tamar ndai. Tamar lit turangna sada nande, e me kapken si tergelar Absalom. Kenca peristiwa enda ndai, maka 2 tahun Absalom menyimpan dendam nandangi seninana Daud nande e me si Amnon. E maka i bas sada paksa ibahanna sada kerja, iundangna kerinana anak-anak Daud, termasuk pe Daud, amin gia Daud la nggit hane, la e banci hane, tapi piga-piga teman anak kerajaan Raja Daud masa si hane. E maka i bas paksa si ndai dalam rangka melampiasken dendamna man seninana, perlu si garis bawahi e me kapken seninana, Amnon, senina Daud nande. E maka erkelang-kelangken persuruhenna kenca Amnon enggo mbue minem, mena-mena mabuk pe maka persuruhen Absalom ibunuhna Amnon ndai. Kekelengen Dibata, ate kami ngatakenca arah peristiwa Absalom munuh Amnon enda, banci sibayangken, tina tindakan si ibahan Absalom tidak akan pernah mengembalikan keadaan menjadi lebih baik. 2 tahun isimpanna, banci sibayangken, selaku sama sapih-sapih anak raja, amin gia rumahna inganna tadi beda-beda. Tapi setiap raja mengadakan pesta, maka wajib setiap keluarga, anggota keluarga itu hadir. Banci sibayangken, selama 2 tahun, Absalom menyimpan dendam kepada Amnon. Dan ketika waktunya tepat, Amnon ndai ibunuh. Tapi kune-kunenna, kekelengen ni Dibata. Apakah ketika Amnon dibunuh, kehidupan Tamar semakin baik atau mengembalikan kepada situasi semula? Kan kami lah. Tapi kedua enda baba musibah bencana-bencana yang sioge kari pasal-pasal itu. Si pasti kal Daud merasakan begitu pahitnya kegeluhen. Sakit kal akapna, sebab anakna, sapih-sapih anakna si bunuhna. Kekelengen ni Dibata maka payo kai si ikataken bas Epesus 4 ayat 26. Maka adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawan isi genduari. Sebab begitu malam tiba, maka biasanya akan babai kita hukum si jahat. Ini ikataken bas Epesus 4 ayat 26. Jadi merawa kam, ola sempat erdosa. Jadi ola sempat ibu atikenndu menyimpan dendam. Sebab bage seh gelap wari, maka banci jadi kuasa-kuasa kegelapen pe bage kita ku bas perbahanen-perbahanen si jahat. Tah ndai menarik cerita ndai. Bas sada jabu, uga terus bapana ras nandena. Maka bage perawa bapa ndai nande mis ku kamar mandi. Bage terus janah kegeluhna labo. E maka, bas sada paksa nungkun bapa ndai man nandena. Kune nde sendu, idah soal kita rubat, mis kam lawes ku kamar mandi ah. Kari kam bas tangis wah kami bapa ndai nungkun. Maka reh nina nande ndai labo tangis. Buat sedat dingin wah, gosok-gosokken ku kloset ah. Jep nina bapa ndai, bapa ndai mis ku. Banci sibayangken akapku. Bapa ndai aku jep pagi-pagi kan gosok gigi pake sikat gigi si enggo gosok-gosok ku kloset ah, wah, ya, cara sibayangken, banci mutah pe kita dulu, nama bage. Kekelengen Dibata maka i bas Minggu Perdamen enda erpalasken 1 Petrus pintu 3 enda ndai, mbabai kita, ngajuk kita. Segala uga kita banci menjaga persadanta i tengah-tengah gereja. Ibabai kita segala banci tetap menjaga keutuhen persadanta. Sebab bas masa si e, kiniseran, penyiksaan pe terjadi man perpulungen Kristen. E maka si la banci labo, adi enggo terang imbang, sada terpuk e harus ersada, segelah banci megegeh. E maka Petrus sebagai rasul penulis surat enda, ipidoken i bas ayat 8, ersada min ukurndu, ersada min ukurna. Sikekelengen min kam labo ukurken diri sendiri. Harus ersada alu ras ukurken kai si terbaik. Sikekelengen min kam bagi senina. Demi bas piak-piak mesayang kami, meteruk ukur nandangi kalak si deban. Jenari Petrus pe ngingetken man perpulungen segelah ola ibalasken si jahat alu si jahat. Ola ibalasken sumpah alu sumpah. Tapi uga kita dipanggil untuk memberkati, menjadi berkat man kalak si deban pasu-pasu. Sebab dalam rangka si e kita ipilih. Bukan dalam rangka membalas kejahatan dengan kejahatan. E si iarapken man banta bas Kristus ndai. Lit ate kita segan kalak uga kita banci mengampuni ia. Lit perbahanen kalak si terbaik, uga kita banci melupaken perbahanen e. Dan kita tetap melihat, menyandarkan pengharapan bahwa ia e mekapken senina. La siuniken awal, la siuniken dendam. Sebab bage iunikenndu dendamndu, si pasti kesehatenndu pasti terganggu. Adina lit ate kita segan jelma, manuk neme jadi imbangta. Anak-anak neme mis idah ayona neme. Ngilas ia mis, tekanan jantungta pe la stabil, la sakit. Tawa-tawa kalak si segan kita ndai, kita melasi amat. Padahal labo kai pe nina, tapi gara bas maksud e. Jenari kekelengen Tuhan, keterpanggilenta sebagai gereja ras paksa enda e mekapken dalam rangka mpeseh pasu-pasu sebab pemesen kita idilo. Bukan dalam rangka balas kejahatan. Ya, memang berat kan itu. Tapi inilah uripna gereja, inilah uripna. Ya, Imitasi Kristus, kuhina kita sebagai imitasi Kristus. Dan menjadi gereja, menjadi pengikut Yesus adalah hal yang sangat spesial. Bukan pengikut-pengikut yang gampangen, la melupah. Ingatkenca identitas enda sebagai identitas yang spesial dibanding kalak si deban. Kalak si deban melubar, begitu ia, tapi kita sebagai pengikut Yesus dan kita sebagai gereja, Yesus membedakan. Jahat ibahan kam, la sibalas. Ula bagi bahwa sekalak pandita ngerana ia kerna ola erbalas. Adi para kalak si gelah tunduh, mereka si gelah nari. Pas selam-selam bas pituna, cubaken Mamre ndai, para Mamre ndai, pandita ndai, jelas pendeta ndai, sebab perjanjian saya, oke. Kepeken pendeta-pendeta kes preman kakak, oke. Nunggu kerina perpulungen, wah, kita paling pandita ini. Ndai bas mimbar ndai, oke. Kalak ndai, Mamre ndai, oh, menguji dia, dia tuh tenang bagi kata pendeta ndai, oke. Kepeken lang. Tapi keterpanggilenta sebagai gereja, idilo kita bas kesempatan ini. Ingetlah, maka ise si atena nggeluh calon ketua dingen senang atena ku geluhna la banci ngelasken si jahat. La ia banci mbuat, arus cerai bas perbahanen-perbahanen si jahat. Erbahan si mehuli ia. Idaramina alu tuhu-tuhu, alu bulat tuhu kerna perdamen. Seh pe maka kekelengen kalak si bagenda tetap ikawal Tuhan kerna kekelengen. Si terakhir, ate kami ngatakensa kekelengen ni Dibata. Maka tentu i bas ngelakoken kata renungen enda, melala kal si harus ikorbanken. Bukan hal yang mudah. Harus melala kal e si tadingken i bas diri. Maka ndai Petrus pe mengawali dengan hidup di dalam persekutuan. Biak-biak saling mengasihi. E si idasari Petrus. Segelah banci kita sebagai pelopor, pelaku perdamaian. Guna ngelakoken kata Dibata enda, pemindon arah tema enda, melala hal si harus si man tadingen. Kita harus mengosongkan diri kita guna menerima orang yang sedang bersalah kepada kita. Si tadingken lebe isi kita. Adina megati nina bagi kalak, "Aku la banci bage." Tapi dalam kesempatan ini, Tuhan bilang kita, kita lebih harus mengosongkan diri. Mengesampingkan isi kita. Jenari ngalo-ngalo, ngaloken, menerima temanta e si ngelakoken perbahanen si la payo bagi kita. Maka kekelengen ni Dibata, 1 Johanes 2 ayat 9 ngataken, kalak si ngataken maka ia nggeluh i bas terang, kalak si ikatakenna ia nggeluh i bas terang, tapi nembeh atena seninana si tuhuna, bas paksa enda pe nggeluhna i bas gelap. Enda me si ikataken bas 1 Johanes 2 ayat 9. Kalak si menyimpan dendam, si segat denga atena kalak si deban, si tuhuna e bas paksa enda pe nggeluh denga ia i bas kegelapan. Kalak si nggeluh i bas terang ngasup ia ngkelengi kalak si deban, ngaloken, ngelupaken kerna kesalahen kalak si deban. Tuhan si masu-masu kita, selamat kita i bas Minggu Perdamen, selamat ngelakoken perdamen. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa i bas kebenaran kataNdu si enggo ndilo kami, segelah tetap kami ngukuri kerna kerna kai si payo, kai si bujur i bas pengakapndu. Arah renungen si enggo ibegiken kami, uga kami tetap banci njagai dingen nggeluhi persadan kami, desken kegeluhen kalak bagi kalak si ersenina, dem biak-biak keleng ate, dem biak-biak guna ngaloken i bas perkurangen sada ras debanna. Jenari ilakoken kami perdamen radu ras kalak si deban alu bulat ukur kami, alu reh i bas tuhu-tuhu. Sebab guna si enda me kami idilo Tuhan, nggeluh guna peseh pasu-pasu man kalak si nterem. Amin gia, melala kalak si erlomba nandangi identitas. Amin gia banci saja jadi pe, melala perbahanen-perbahanen kalak si mbetulang ceda ate kami. Tapi la kami erbalas, sebab Tuhan pe enggo kap ncidahken tanda pengalemen man kami, perdamen man kami selaku kalak si erdosa, kalak si nggeluh i bas Tuhan. E maka kami pe harus ngasup ngaloken kegeluhen teman-teman kami, amin gia melala perbahanen si la payo. Bujur Bapa, idahiken kami, iterusken kami dage pemidondu enda, ilakoken kami perdamen dem i bas bulat ukur kami. Reh kami ertoto i bas Tuhan Jesus Kristus. Amin. Genduari seh paksana kita ngakuken kinitekenta, erpalasken pengakun kiniteken kalak Kristen i belang-belang doni enda, kita dage nina. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh indu si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh me paksana ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. E maka, mari sibegiken Kata Dibata si jadi palas kerna persembahenta, nina i bas Epesus 2 ayat 14, "Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine, alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende dingen muji Tuhan, ibabai sound ras musikta. Rehken kita bas pertoton persembahen, bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. O Bapa, enda me Tuhan, reh kami anak-anakNdu, lako ngendesken kegeluhen kami alu maba persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepNdu. Persembahen enda ipepulung kami guna jadi tanda pengakun kami, maka kerinana si lit i bas kegeluhen kami enda ialoken kami i bas pentujurin Kam. Pasu-pasu persembahen kami, anak-anak. Dingen arah persembahen enda, gelarNdu tetap banci ipehagaken kami. Jenari Bapa, ajari kami guna tetap banci alu bujur makeken pemereNdu si tading i bas kami. Seh pe maka tuhu-tuhu tersampat dingen baba kiniulin, pemasu-masuNdu e nandangi isi jabu kami, terlebih-lebih pe arah pemereNdu si sipar man kami, reh ngasupna kami lako makekenca guna maba kedamen kemalemen ate kempak kalak si deban. Bapa kami si i Surga, jenari ertoto kami guna kiniulin kegeluhen anak-anakNdu, perpulungenNdu i tengah-tengah pelayanen GBKP Penggun Pangkalan Kerinci enda. Amin gia bas situasi paksa enda, tuhu-tuhu Bapa, kami diperhadapken bas keadaan si la bagi ukur kami i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. I ja pe mungkin saja jadi nterem kal perpulungenndu si ote dingen labuh i bas ngalaken kecibal enda. Tapi tek kami, Tuhan kap si nggeleng tanNa, lako negur ia kerinana i bas kepiceten kinilantiken i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Amin gia i tengah-tengah kuta kami, i Kabupaten Pelalawan enda, tambah wari, tambah-tambah ka kalak si terpapar kerna pinakit enda. Amin bage gia, tek kal kami tetap keleng atendu njamini kegeluhen perpulungenndu kerinana. Jujur Tuhan perbahanca ia sehat-sehat, dingen mejuah-juah ia kerinana, amin japa pe ia ringan. Kegeluhen perpulungen enda, Kam Bapa si ngadap-ngadapsa. Tuhan si ngkawali ia, Tuhan si mpegegehisa pe. Jenari tupung idahikenna kerinana pe pendahinna. Jaga kawali ia, Kam Bapa jadi temanna. Seh gelah tetap ia banci pe mejuah-juah, dingen alu dem ka i bas kekelengen idahikenna pe kerinana pendahin-pendahinna. Bujur pe Bapa, i bas kesempaten enda, itotoken kami secara khusus kerna kekelengen kami sada jabu Bapa Eliezer Sinulingga. I ja Tuhan bas paksa enda mungkin labuh dingen kote kal anak kekelengenNdu enda sada jabu. Amin gia pinakit COVID-19 enda ngkenai kekelengen kami, Bapa Eliezer Sinulingga, anak ni kekelengen kami Irene Sinulingga. Sinulingga, Yos Sinulingga. Tapi tek pe kami i bas pengkawali Tuhan. Anak kekelengen kami dingen kekelengen kami, mangre kami, Bapa Eliezer. Tuhu-tuhu megegeh guna mentasi paksa karantina, paksa perbaten si ilakoken pelayanan i bas rumah sakit. Mari dage Tuhan ampuhken gegehndu, curcurken pemasu-masuNdu, segelah tangkas kal kuasaNdu man kekelengen kami, arah kesehatan si icucurkenNdu. Kekelengen kami nande Eliezer, bage pe ras anak i tengah-tengah jabu, tetap megegeh, la bene pengarapenna, man Tuhan saja tetap ernalem, janah tek ia, isi jabuna, anak jabuna ras perbulangenna, malem, sehat i bas penakit COVID-19 enda nari. Bage pe Tuhan, pasu-pasu gerejaNdu erkelang-kelangken serayanNdu kerinana. Segelah i bas situasi paksa enda pe tetap banci hadir guna mpegegehi perpulungenNdu. Atanken kami kerinana kemahenNdu, guna mpermakani rasa biri-biriNdu. Igermeti kami kai si terjadi bas perpulungenNdu. Jenari tek kami arah pelayanan si isehken serayanNdu pe kerinana megegeh ngawan ni perpulungen. Bujur Bapa, jenari itotoken kami kerna bangsa ras negara enda. Segelah tetap pe banci ersada ukur kerinana pemimpin-pemimpin kami i bas rangka menghadapi gejolak pandemi COVID-19 enda. Sada ukur ia guna ngukuri kai si perlu, kai si patut idalanken, guna mereken ketenengen, petetap ukur kami selaku rakyatna. Sehat-sehat kerina orang tua kami selaku pemimpin negara enda, dingen tambah hikmatna i bas dalanken roda pemerintahen kami. Bujur Bapa, urasi doni enda, pehulikenndu tinepaNdu si enggo ceda, seh pe maka pandemi COVID-19 enda tuhu-tuhu nangtang i belang-belang doni enda nari. Bujur Tuhan, pasu-pasu pe kerinana anak-anakNdu, tim pelaksana ibadah online GBKP Pangkalan Kerinci, si enggo banci ngukuri dingen ngendesken dirina guna ngelatihi, ngukuri bas pendahin pelayanan enda. Kam Bapa si Mulih, kepentaren Tuhan, gegeh i bas Kam nari, dingen keselamaten i bas Tuhan nari arah-arah. I babo si enda kami bas salah dosa kami, i bas Yesus reh kami ersembah dingen ertoto Bapa Tuhan. Amin. Seh paksana bengket kita ku bas perpadanenta man Tuhan guna nggeluh ku bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man bandu. Enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras dirina. Dibata ndilo kam maba perdamen ku kerina temanndu manusia. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Tuhan, mari ras kita rende ibabai seh ras. ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan ninta kerinana dage. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bapa kami. Ola min kami iola Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah Kam ndalani kegeluhenndu, cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci geluh i bas dame. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen bangkit. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap si masu-masu kam. Amin.